Pieśń o mowie naszej. Rzecz aż nazbyt oczywista, że jest piękną polska mowa: jędrna, pachnąca, soczysta, melodyjna, kolorowa, bohaterska, gromowładna, czysta, niby błękit nieba, mądra, zacna, miła, ładna. Ale czasem przyznać trzeba, że ten język najobfitszy w poetyczne różne kwiatki, w uczuć sferze pospolitszej zdradza dziwne niedostatki. Że w podniebnej wysokości nazbyt górnie toczy skrzydła, a nas, ludzi z krwi i kości, poniewiera gorzej bydła. To, co ziemię w raj nam zmienia, życia cały wdzięk stanowi, na to nie ma wyrażenia. O tym w Polsce się nie mówi. Pytam tu obecne panie. By od grubszych zacząć braków, jak mam nazwać obcowanie dwojga różnej płci Polaków? Czy dusz bratnich pokrewieństwem? Czy tarzaniem się w rozpuście? Serc komunią, czy też świństwem lub czym innym w takim guście? Cudzołożyć? Jawno grzeszyć? Dalej już położę kreski. Resztą może was ucieszyć Józef Albin Hrybaczewski. Choć poezji święci wiosnę, wieszczów naszych dzielna trójka, polskie słownictwo miłosne przypomina księdza wujka. Dowody najoczywistsze znajdziesz choćby w takim głupstwie, że polskiego słowa mistrze śnią o rui i poróbstwie. W archaicznym tym zamęcie, jak ma kwitnąć szczęścia era, gdzie zatraca się pojęcie, tam i sama rzecz umiera. Ludziom trzeba tak niewiele, By na ziemi niebo stworzyć. Lecz wykrztusić jak, aniele, ja chcę z tobą cudzołożyć? Jak wyszeptać do dziewczęcia, chcę pozbawić cię dziewictwa? Nie obawiaj się poczęcia, Kpij sobie zjawno grzesznictwa. Jak kusić głosem zdradzieckim, Wabić słodkich zaklęć gamą? Każdy wyraz pachnie dzieckiem, Każde słowo drze się mamo! Nazbyt trudno w tym dialekcie Romansowe snuć intrygi. Polak cnotę ma w respekcie Lub tentuje ją na migi. Stąd, gdy w Polsce do kolacji Płcie odmienne siądą z połem, Główna cząstka konwersacji Zwykła toczyć się pod stołem: Niech upadnie ci serweta. Człowiek oczom swym nie wierzy. Gdzie mężczyzna, gdzie kobieta? Która noga gdzie należy? pantofelków, butów gęstwa, fantastycznie poplątana, stacza walki pełne męstwa, istny Grundwald mistrza Jana. Tak pod stołem wieczór cały gimnastyczne trwa ćwiczenie, a przy stole? Komunały, o romskim lub i psenie, lecz najcięższą budzi troskę, że marnieje lud nasz chwacki, że już cichą polską wioskę skaził żargon literacki. Na wieś, gdy się człowiek dobędzie, Chcąc odetchnąć życiem zdrowszem, Słyszy: Kaśka, jak ze będzie, Względem tego, co i owszem? Widzę tu zebraną tłumnie Kapłanów sztuki elite, Co swe kudły wznoszą dumnie Ponad Rzesze pospolite. Wy, świetlanych duchów związek, Wy idei stróże czystej, Wasz to jest psi obowiązek Kształcić język ten ojczysty. Skończcie, wasze komedie, schowajcie pawie ogony. Żyjcie, czym każdy z nas żyje. Idźcie kochać za miliony. Dość nastrojów waszych dranie, uczcie mówić waszych braci. To jest wasze powołanie, od tego was naród płaci. Język naszym skarbem świętym, nie igraszką obojętną, nie krwią, ale atramentem. Bije dzisiaj ludów tętno. Musi naprzód iść z żywymi, a nie tępić życia zaród. Soków pełnie czerpać z ziemi. Jaki język, taki naród. Pisane w roku 1907.